Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain? Alhamdulillah, muiyó gom asóm, onorá gom asó buli acá gorómor. Báiyain, zibá niki kessú Facebook ókkolor mazé fuainde, yáto Mogor fuain ókkole hás gorí hate speech ókkol de. Hate speech híinoré ruká forer héen hoilé, yáto Facebook híbaré haçi féla forer héen hoilé, híba fake account héen hoiyóre report gorá forer héen hoilé, hon torika loiyóre report goríba onorá, añí onoráre aijja daháiyum. Toi hon torika loilé, foila sátor mazé Facebookor mazé góli, Facebookor mazé góli baade zibá niki uottúna search box uggúa asé. Search box yíanor mazé honókkata zibá óibo goi, ze óibo goi, namman lekíba, namman lekí estátolla coco dóro. Coco zibá asé híbaré góli baade coco. Ítare góli baade zibá niki ítar profile aibó, profile ai baade estátolla ítar Facebook ibá sóiyi no, fake account héen kuwa forer. Endilla óile Facebook ibá haçi diya forer héen hoilé hondilla goríba hoilé, foila sátor mazé ítar friend, ítar profile mazé góli baade zibá niki friends baade following, message baade more ókkata asé de, híyanor mazé zai, yíanor mazé engori óre oñlok mariba. Baade héçe bout dilla option ókkol aibó, post aibó, blog aibó, give feedback buli hoi, report, yáto report gorá forer héen hoilé, añárattú to ehón yíanor mazé ibáre haça forer héen hoilé report gorá forer. Toi feedback or mazé zaiyum, feedback or mazé aiyér, fakka iyóre aibó. Aiyér de héçe ibá fake account buli hoiyóre, yíanor mazé fake account buli hoiyóre yíanot asé, añí onoré dahái didde dekór. Fake account buli hoi marilé baade send buli hoi ekkata aibó, híyanor mazé send buli hoi nisottú aibó. Nisottú aiyédde híyanor mazé send buli hoi asé de híyanor mazé mariyum. Marile hottún baade hái ibáre ki gorá forer héen hoilé block gorá forer, yáto report gorá forer héen hoilé añára hás gorí ibá fake account report goríyum héen hoilé report this profile héen hoiyóre asé de híyanor mazé mariyum. Baade nisottú ekkata ibá standard community Facebookor kanunor kélaf óiye né no héen hoilé, óiye héen hoiyóre ziyán mazé gulgulla ekkata asé de oñlat zadde, híyanor mazé sibar mari baade report this profile héen hoiyóre marile ai zaibógoi. Onorá buzí faijjó buli acá gorómor. Héndilla ibáre block dito mone hoilé gorí faribá, baade report goitto mone hoilé faribá, baade unfollow goitto mone hoilé faribá, baade done hoiyóre nisottú asé de yían mari dile ítar account zibá asé ibá 24 gónta baade bon ói zaibógoi. Onorá buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.